Adobong manok? Sige pala, try natin. Sibuyas, bawang, manok, paghalu-haluin, iwanan. Flex ko lang ang bago namin salamin. Wow! Ako, paghalu-haluin. Tubig, asin, chicken cubes, pampaaching, laurel, paghalu-haluin, takpan, takpan ulit hanggang sa lumambot ang manok. Kaya nang-away ka, ha? Naaway ka na naman? Ni, mama, mani. You like adobo? You like adobo, baby? You like adobo? Also, yes. Amoy ko, yung asin. Okay na. Siyempre, di mawawala ang itlog. Tara, kain.